Makna takzim guru mungkin kana geuan ngon meusé, contoh jih katakanlah di lawét nyoe na pengajian-pengajian online lagée Kiai Idrus Ramli ataupun Ustaz Samad ataupun ustaz-ustaz nyang laén. Ka biasa geudeungoe-deungoe meusé kajian gobnyan. Na rasa meusé hormat keu ureuëng nyan, hai cara tatakzim, nyoe takzim gurée, nyoe jiôh ngon doa. Gimana nak hormat tak dong? Hana mungkin. Nyoe tadong di. Makna takzim gurée ti menghormati ilmu dan ahli ilmu. Gurée meunyoe jiôh tatakzim ngon doa. Lagée Imam Ahmad bin Hambal, padum ploh thon geumeudoa keu Imam Syafi'i tapi lam sembahyang. Nyan adalah saboh bentuk penghormatan kepada guru. Nyang meunan guru online. Dan meunyoe neutanyong peue terhubung sanad ngon hana terhubung, nyoe lôn jaweueb lagée nyang pernah geujaweueb lé Habib Umar. Habib Umar pernah na ureuëng tanyong dari sumber online, datang pertanyaan dari Indonesia. Itanyong, "Nyoe kamoe meubeuet bak droeneuh hai Habib melalui online. Peue terhubung ileumé gurée ngon droeneuh terikat?" Tergantung ta'aluk até tanyoe nyang beuet bah. Ureuëng nyang ikot beuet online ngon geutanyoe kiban keuterikatan baten ngon geutanyoe. Nyang keudua, nyoe terikat baten, berarti na hubungan baten. Nyoe geuikot geujak lom pat salah. Ha? Na geuikot meusé keulompok-keulompok laén nyoe jak lom pat salah. Pat mita pat nyang salah untuk ineuk peubuli teuma. Buli gata-gata inoe. Nyang berarti hana terhubung sanad, hana ta'aluk até. Tergantung ta'aluk até. Jadi meugurée online dumna ta'aluk até. Nah, keudumnan keuterikatan baten geuh nyan ngon guru online na. Tapi pahala hadir majlis ilmu hana meurumpok geuh nyan. Ilmu meurumpok, keuterikatan até dan sanad meurumpok, tapi pahala hana meurumpok. Karena al-ajru ala qadrin nasab kheun Nabi. Dan dalam hadis-hadis, "Man hadara," ureuëng nyang hadir. Nyang keu hadir gaib. Gaib, meupeni hadir, pat takengon gaib. Ha, geudeungoe melalui peue nyoe, media, medsos. Jadi hana hadir nan gaib, man ghaba kon man hadara. Ileumé meurumpok, cuma pahala huzur hana meurumpok. Itu lagée tanyoe meurumpok pahala sama lagée jihad pada jalan Allah. Meurumpok pahala ureuëng sama lagée taseumbahyang 1000 rakaat, taziarah ureuëng sakét 1000 droe, taziarah ureuëng meuninggai 1000 droe. Pahala-pahala nyang geujanji-janji lam hadis-hadis sahih dum nyan, nyan hana meurumpok keu ureuëng nyang nonton gaib. Hai pahala kecil-kecil meurumpok lah. Ileumé meurumpok, hai keutimbang geuék pada geuék, ya. Pada peue kheun buta kan geuék juléng.